Hafoin kaer ukun durante tinan ida, kuadru polítiku sira Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, husi CNRT, PLP no KHUNTO, ne'ebé envolve iha oitavu governu no deputadu iha Parlamentu Nasionál kinta lejizlatura, hala'o konferénsia durante loron rua iha Salaun Golgota Comoro. Konferénsia Nasionál AMP ho tema Konsolida AMP hodi serve di'ak liu povu, realiza ho objetivu atu halo avaliasaun ba lala'ok governasaun AMP ne'ebé kompleta ona mandatu tinan ida, maibé membru governu kontinua inkompletu. Portavós AMP, atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, iha nia diskursu esplika, konferénsia importante tebes atu haree ba progresu no dezafiu ne'ebé governasaun ne'e enfrenta, hodi responsabiliza hikas ba povu iha eleisaun jerál tuirmai. Tinan ida, ita bele haree halo avaliasaun. Para sukat saida mak ita halo di'ak, no saida mak ita halo aat. Redefine pasu foun ba oin. Ho hanoin katak liu tinan tolu 2023 ita bá fali. Saida mak ita bele halo. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Partidu CNRT Francisco Kalbuadi Lay hateten, liuhusi konferénsia AMP ne'e atu hametin liután koordenasaun servisu entre membru órgaun ezekutivu no lejizlativu. Hotu-hotu fiar i hametin katak montau sei hamutuk ho ita hotu lori governu, oitavu governu ne'e to'o fin. Tanba ne'e, ida-ne'e importante tebetebes ba ita hotu-hotu tenke firme. I ami tau fiar tomak ba montau atu lidera governu ne'e to'o iha ruma. Fiar katak mós ita hotu-hotu hamutuk sei iha unidade, ho komprensaun, ho ambiente ida ke di'ak, ohin to'o aban. Karik ita fó hanoin malu, mas hotu-hotu katak haluha katak objetivu ne'e ida. Atu hanusá mak ita-nia performance bele di'ak liután ho lideransa montau. Konferénsia Nasionál AMP ne'e la marka prezensa husi líder másimu Kay Rala Xanana Gusmão, tanba okupadu ho servisu seluk. Nune'e portavós AMP, atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, deside altera nia ajenda viajen ba tratamentu iha rai-liur ba domingu loron 16 fulan Juñu. Nune'e mós hafoin abertura konferénsia, kontinua ho diskusaun ne'ebé taka ba públiku inklui média. Alves da Costa, Tito Lívio, GMN.